viktoria. Den nòmber dje Dios di diosnan, Jehová esun poderoso den bataya, Jehová, Jehová Shamá, esun ku ta bai ta presente, ku ta duna bo pas, Jehová ku ta bai sana bo awe meinta, duna awe meinta malesa a debilitá bo fe, e situashon difísil a debilitá bo fe, e pruebanan a debilitá bo fe. E kaida ki a debilitá bo fe. Bo a kai den un tentashon, den un trampa, i bo fe a debilitá. Bo ta sinti bo indigno, Shushi, mi no por bai den e presensia di Dios. Awe mi bisa bo bini e trono di grasia pa bo haña konfiansa, ku konfiansa. Awe e tema ta no laga nos kai den tentashon. Awe Señor debe ekipá bo ku si bo a kai bo tin lanta i kana wor den viktoria. Pero esnan tentá pa entregá, tentá pa stòp di lucha, tentá pa bai wak kosnan di skuridat, tentá pa sigui den skuridat, awe ke bisa bo, e ta bai tene bo si kosa maravioso pa bo. Dios bendishoná bo obviamente. Den nòmber di Jesucristo nos Señor, Esun ku a muri na e krus pa salba nos di piká, kondenashon i morto eterno. Den e nòmber di e Spiritu Santu, e Konsolador, primintí na nos, mi ta saludá bo awe. Oyente deseá bo un djadumingu, un siman, un komienso di siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon ku e Dios ku a primintí di rekompensá esnan ku busk'é, rekompensá bo grandemente awe mainta. Dios ta kla pa bendishoná bo awe mainta. Hòmber i muhernan di fe ta mester orashon pa bo awe mainta pa bo no kai den tentashon. I si ya pa kai, pa Dios lanta bo, hasi bo lanta para kai den viktoria, span bo alanan bo bai ariba. Kore manera biná, e ta bai hasi bo kana den bo viktoria, den bo yamada awe mainta. Tuene bo sa ku Señor a yama bo. Mi flecha dje enemigu a alkansa bo i a basha bo abou, pero awe bo no ta, bo ta tumba abou, pero bo no ta destruí. Kisas bo ta plechá primí di tur banda, bo ta primí, pero bo no ta plechá. Awe si bisa bo, mi ta bin ekipá bo, bo no kai den tentashon. O Señor, o mi yuda nos sabiamente, Señor. O Señor, hasi diferensha, Señor. Drecha situashon, o Dios. Drecha situashon, o Señor. Bo presensia, Señor, kambia atmosfera. Felismente. Bo ta sintonisando nuevamente Diferensha bo dial Delta FM 92.7 FM. Bo ta siguiendo nuevamente Ministerio Ora di Poder, Ministerio Ora di Poder riba Facebook y YouTube Ora di Poder. Bo ta siguiendo via 92.7 FM o bastelachel.com. Felismente. Un bon siman bendiciona pa bo. Ten oracion cu Dios bendiciona bo, recompensa bo buskeda. Bo estan cumpliendo aña obviamente masha masha pabien. Cu Dios sigui bendiciona bo cu bida, cu salud, cu abundancia den tur area di bida. Pa bo obviamente enfermo ke man sanador di Dios por ta riba bo, lanta bo, restaura bo, duna bo bo salud bek. Pa bo ke lanta obviamente malesa por ta terminal o cronico cu tin solucion p'e. Pone bo konfiansa den Dios ku a bisa kaso tin algo tin algo imposibel pa mi. Esun ku a bisa mi ta resureshon i mi ta bida si bo kere den mi, lo bo no muri nunka. Oh, p'esnan obviamente den kualkier tormenta, kualkier sirkunstansia difisil, ta mi orashon ku obviamente Dios ku ta intervení den krisis. Un hende obviamente den krisis den bo matrimonio, tentashon, Bo pareha kai den tentashon. Bo yu a kai den tentashon. O bo mes a wòrdu tentá, ruman. Wenda bo meinta den un ámbito finansiero, bo ta tentá pa hasi un kos ilegal. Bo ta tentá pa bai wak un lugá, un kos ku bo sa ku no ta segun Dios. Bai entregá, bo stòp di resa, bo stòp di tur e kosnan aki, pasobra e tentashon, e prueba ta duru. Awe ta mi orashon ku Dios, esun ku ta kalma tempestat, esun ku por reprendé demonionan, e Dios ku ta papia den krísis, papia viktoria, papia resistensha, yo bisa bo, mi tin bo tené. Dios bendishoná bo, Wemeinte. Wemeinte ki bisa bo, mi tin bo tené, ruman. Dios ta bo bin awe meinte, na un meinte sumamente bendishoná. Bo ta eksperenshá obviamente poder di orashon. Nos ta bira resa hopi den e programa dje awe meinta. Ta bira un mensahe ta bira poderosísimo awe meinta. E poder di orashon pa nos no kai den tentashon. Danki, Señor, bo presencia. Pa bo mente bou di lágrimanan tristu deskonsolá. Kisas solamente lamentando morto di sernan stimá, lamentando kualke pèrdida. E flecha dje enemigu alkansá bo ser stimá. Awe mente mi ke invitá bo ku Dios bin. Mente di konsuelo. Aki mente Señor bisa mi a primintí di kolektá bo lágrimanan. Ke Dios di tur konsuelo konsolá bo awe meinta. Ke Dios di pas na bo di su pas awe meinta. Ku e Dios di restourá bo heridanan kurá, bo heridanan ku ta sangra. Ku e Dios ku ta kura heridanan awe meinta kura bo heridanan. Ku e Dios ku ta para sangramentu awe meinta kose e herida aki, duna bo pas. Pa abo luchando ku bisio, debilidat, tentashon, luchando ku rasgo di karakter, bo ta tentá, bo sa bo no ke ta e hende ki bo mes mester mira un diabel den mi òf tin un kos den bo ku bo ta bisa mi no ke ta asina aki, pero e ta lanta bèk, e ta lanta bèk den bo. Un hende luchando ku depreshon, soledat, luchando ku un bisio, luchando ku un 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 tentashon, luchando ku un adikshon awe, luchando ku, Señor libra mi dje kos aki. Awe mi ke invita bo do no por pèrdè e mensahe awe meinta. No laga nos kai den tentashon. Ora Hesus resa pa nos no kai den tentashon, algu si mi ta bai tene bo, mi ruman. Lanta bo bin awe meinta. Mi ta hasi yamada na un hende ku un tempu a sirbi Dios, un kreyente, un biama sin distingui di kua iglesia bo tabata bai, kua denominashon. Bin awe mene movementu ku di momentu ku ta yamando hende di tur kaminda, bin tras di e maestro, sigui e wardadó, pasobra e tin su karné den tur tou. Ok? Bin awe meinta, n'e meinta ki pa Señor lanta bo bèk di nobo, mustra bo ku e no kanselá su yamada. Bo kaida no nifiká ku Dios a rechasá bo, no, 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 no. Dechi ke di porko ainda e yu tabata yu di su tata. Shushi kisas na. Na lodo, ku bèrgwensa, ku doló, sangrá, ku herida, ku enfin, pero ainda e tabata e di, Mi yu tabata pèrdí, Señor ke salbá bo obviamente, saká bo fi kaminda bo por ta den. Oh, awe Señor, hasié, hasi bo trabou. Hasi bo trabou obviamente, Señor. Hasi bo trabou, Dios, den nos obviamente, Señor. Danki, Señor. Danki Señor pa bo presencia awe mainta y pa tur circunstancia den mi oracion cu Dios interveni. Pa bo kende dificil emocionalmente, dificil financieramente, cosnan ta complica, bo ta deprimi, desespera, bin den mainta ki bo ta tenta pa haci un cos ilegal pa yega na cen y fondo. Ku ken mi ta papia awe meinta? Ma si yo ke revelá awe i bisa bo, mi ta hasi orashon pa bo. Bo no mester kai den tentashon, pasobra mi ta proveé pa bo. Mi ta bo Dios. Mi ta bai duna bo pan di kada dia. Bin awe meinta, ruman. Bin buska e presensia. Ta bai un meinta hopi poderoso di orashon. I mi ta invitá bo awe eksperenshá loke ayera sigur kuater hende eksperenshá ora servisio a kaba. Nos a drenta e kuarto ei di orashon. Ha, yama e Spiritu di Dios ku ta presente i el a sakudí e lugá, ruman. E rumannan a bisa, Señor, mi ta kla pa kana en viktoria. Nos por a sinti e presensia di Dios. Krak kibra kadena na e nòmber di Hesus. Awe mainta mi sa kua kadena di tentashon tin bo mará den e nòmber di Hesus. Nos ta pone diabel na kareda. Den e poder i outoridat, Hesus bisa nos tambe, saka demonionan. Reprendé spiritunan malu. Reprendé spiritu di debilidat, spiritu di skuridat, spiritu di adulterio, spiritu di engaño, di mentira, di bruheria. Oh, nos ta kla den e nòmber di Hesus pa Señor kibra kadena awe mainta den nòmber di Hesus. Danki, Señor, bo presensia awe mainta. Danki pa kambia e atmósfera, Señor. Danki Señor bo presencia mei di nos. Ku Dios bendiciona bo awe-mente mi ta bisa riba Aisha Licenia acompaña pa rumannan ku tei. Awe-mente nos a bini di oracion pa tur esnan bisa Señor tene mi. Tene mi oh Dios. Satanas ta purbando di tur banda pero bisa Señor tene mi pa mi no kai den tentacion. Bo prueba ta duro awe-mente. Pero nos ta hasi orashon pa bo. Tin un hende di orashon, ta hasi orashon. Hendenan ku ta pasando un situashon hopi difísil. Tu bo ta tenta, bo no por, bo ta tenta pa hasi kos ilegal numa. Bo ta tenta pa stòp di resa. Bo ta tenta pa stòp di kanta. Oh, bo ta tenta ya barato pa stòp di bai kas di Dios. Pasobra bo ta deskurashá, desanimá. Pensamentunan malu ta pasando den bo kabes. Awe si lo ke bisa bo, Mi tin bo tene. Ai si awe bisa Señor, pero si kisa e prueba ta asina duro, bisa Señor, tene mi. Mi ta na bo alabansa ki awe meinta. Señor, tene bo pueblo, Señor. Bo tin nos tene, Señor. Esaki mi invitá bo awe mei tin un momento, si bo ta bo momento, bin awe mei inta na e sala aki. Kai Kolonel Kai Winkel, bo ta kore for di Gosiweg pa Marina Kazerne. Prome ku mi kazerne den na man drechi, bin aden awe mei. Tin un hende ku awe di mi pa prome bia. Mi ta bay un orashon masha speshal. E orashon aki lo sakudí i lòs kosnan. Bin. Señor ke ministrá na bo meinta. Satanas ke bin purba Hesus bote Skuridat rondona mi Bo lus ei sigur Bo palabra Hesus ta mi Sosten i mi sa ku bo tin mi tene. Señor Hesus, abo nunka a faya mi. Den tormento bo a yuda mi vense. Bo gracia, Señor, e ta suficiente i mi sa ku bo tin mi tene. Satanas e bin purba Hesus. Tiene ku haber mente seguramente bo ta bou di atake. Tiene ku haber mente skuridat. Skuridat ta rondoná bo. Miseria, desempleo, difikultat, bo tin tentashon. Kosnan ta malu, kosnan ta kompliká i difísil. Awe ki bisa bo mi ke tene bo. Mi ke tene bo, mi ke hasi orashon pa bo. Ki invitá bo awe mei, si bo dici Señor tene mi, hasi orashon pa mi. Kuminsá yama e dos numbernan awe mei, ta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Dici Señor. Mi sa ku bo tin mi tres. Sa bo orashon, yama. Mi bida ta den bo man. Oh Señor. I tur loke mi tin i tur loke bo a duna mi ta wardá, pasobra bo tin mi den bo man. Esaki mi ta gradisí bo awe, Danki, pasobra bo tin Señor. nos tene. Danki di nos tene, Señor. Nos ku ta sirbi bo. Danki bo di nos Nos ku tene, ta oh kere Dios. den bo. Oh, sí, Bo tin Señor. nos tene Oh, sí, awor Señor. i I pa pa semper. semper. Haleluya. Yahweh meinta. Bo a sinti ke tin bo tene, pero bo a duda ke tin bo tene. Satanas ta batiendo bo di tur banda, pruebanan di tur kaminda. Awe si orashon pa Señor tene bo. Bo mi ama as ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un, pero awe mi bin personalmente. Bo ta mira obviamente poder di oracion caminda dos of tres reuni den e nomber di Jesus. Lo bo no bay mesun cos ruman den e nomber di Jesus cu bo tin nos tene. Señor, ku bo tin nos tene. Danki bo tin nos grabá den bo planti man, Señor. O Jesus, nos ta bina bo mente, palabra dje mente, bo ta kina meimei di nos, Señor. I kaminda dos òf tres reuní. Mi ta meditá awe meinta, dunando bo e aperitivo pa djis aki ratu. E Palabra di Dios no laga nos kai den tentashon. Awe, Señor ke bisa bo, Mi no ta bai laga bo kai, mi tin bo tené. Awe ta bai ekipá bo pa resistí Satanas, pa resistí tentashon. Pa no kai den chikié di porko. Awe ta yuda bo resistí e atakenan dje enemigu, e tentashonnan di paden, e tentashon, e gana di entregá kos. Bo ta puntra na Dios, Dikon ami? Pakiko? Awe ta bin duna bo forsa pa bo vense. Awe menti bo orashon na Señor, Tene mi, tene mi, o Dios, tene mi mente, tene mi kurason. Sali bo bin, ruman, bin awe menti. Sumamente be aumenta aumenta mara pa tu kos di orashon. Nos be resa hopi aumenta pasobra pa no kai den tentashon di orashon. Mi ke invita bo aumenta nos bin diferente seshon di orashon aumenta den e nomber di Jesus. Nos e buki di San Juan of San Lucas despensa capítulo 22. Nos ta den buki di San Lucas 22. Nos ta den buki di San Lucas 22, versículo 31. Señor ta papia ku Simon Pedro, ta bisa, Simon, Simon. Yena bo nomber awe mainta. Simon, Simon, Satanas a pidi permit pa sefta bo manera ta sefta trigu. Hesus ta spierta. Revelashon no a bisa bo ku diablo a ba ku tur su furia sabiendo ku su tempu ta kòrtiku. El a pidi pèrmit pa seftá bo. Tiu hende awe mente, mi no sa ku ken mi ta papia. Pero e diabel ba ku tur su furia, ruman, riba bo kas, riba bo yunan, riba bo salud, riba bo matrimonio. El a bin ku tur loke e tin, manera Hesus den desierto pa tenta. Oh, awe el ba ku tur su furia, el a pidi pèrmit, manera el a ba riba Yòb, el a ba riba bo tambe awe mainta. Anto Señor ta bisa Satanas a pidi permit pa sefta bo manera ta sefta trigo. Ma obviamente Jesus ku bisa bo, ma ami hasi orashon. Jesus di pero ami hasi orashon pa bo fe no faya bo. I una bes bo a kombertí, spierta bo rumannan. Ora e mente di Satanas a bin ku pèrmit, a pidi pèrmit pa seftá. I tu hende awe mente di bèrdat, diabel ba ku hopi furia, Satanas ba ku furia riba bo salud, riba bo finansa, riba bo yunan, riba loke bo tin, riba loke Dios a bendishoná bo kuné. El a baha ku tur furia, furia pa destruí, mata i hòrta, p'esei si e ta bon den dje. Ma Señor a bisa Pedro, Ma mira, el a pidi pèrmit, i tin bia Dios lo dun'é pèrmit. Pero e Señor a bini mesun den mas di orashon pa bo, bo fe no faya bo. Mas di orashon pa bo fe no faya bo. Obviamente. Mi sa ta ken mi ta pende kuné, ma tin un hende bo ta bou di atake. Ruman di tur banda bo ta primí. Bo ta mira man di skuridat, bo no ta komprondé pareha di bo aki. Un dama, un kabayero di repente bo no ta komprondé mas. A a a lanta gewon bisa bo e no ta sinti nada mas pa bo. Of un kabayero a bisa e dama of e dama a bis'é. Un yu ku derepente bo a tende i bo yu tambe ta metí den e kos aki awe mainta. Wendo ku awe mainta bo bo ta wardando gewoon bo bo kosnan, enemigo a bari, manera el a bari riba Job destruí bo por kos bo a traha duru p'e, den un momento bo a pèrdè nan. O el a bari riba bo nòmber, un el a lanta un un kos kuestionamentu kontra bo, daña bo nòmber, reputashon. Un hende a lansa un mentira kontra bo, ruman, kontra bo pa yalusia, envidia, mi sa kiko e ta, pero purba na daña bo nòmber, daña bo reputashon, ok? Un hende ku obviamente diablo a ba den un famia ta separá rumannan for di otro, pleitamentu pa propiedat, enfin, mi sa kua sirkunstansha obviamente. Tur hende obviamente bo ta pasando den tantu kos. Ku bo a sinta o bo a skucha paga sèn bai serka kualke maestro p'e revelá bo dikon ki ta pasando ku bo. Pasobra diablo a pidi pèrmit pa seftá bo i bo ta sintiendo su flechanan. Pero awe Hesus ke bisa bo mas hasi orashon pa bo. Bin hasi orashon. Awe ruman, en bes di desesperá, keda yora, lanta bo bini e momento ku awe meinta. Awe meinta yama e kas e kas di orashon. Awe ta e kas di orashon na Delta, e Delta di orashon, today is a house of prayer. E den mi kas lo wòrdu yama un kas di orashon. Awe hasi orashon pa bo fe no faya bo. Pasobra bo sa wak kiko Hesus a bisa Pedro, pa bo fe no faya bo. Sa dikon ora e prueba ta duru, tin ora bo por stòp di kere den Dios, bo por stòp di resa, bo a stòp di bai su kas di orashon. Bo a stòp di konfia Dios, bo a stòp di pidi, bo a stòp di warda riba dje, i bo a buska bo solushon na bo mes manera. Tin mester den kosnan robes, pero awe Señor ke salba bo, awe ke tene bo, awe ke reskatá bo. Si bo ta e persona ku bisa, Señor, awe meinta, ta mi, o Dios, hasi orashon pa mi, tene mi, o Dios, tene mi, o Dios. Awe mi sabi tin bo tene. Awe mi hasi orashon pa bo. Skucha esaki. Bo sa nada di Dios ta koinsidensia, mi bisa bo. Bo sa ora bo ta yu di Dios, tur kos ta obra huntu pa bon pasobra nos ta stima Dios ku ta yama segun su propósito. Wak e tema ku nos skohe meinta. I ora mi drenta e studio aki, e alabansa aki ta kuminsá toka. Anto skucha bon, e ta tokando random, ke men e playlist ku ta skohe aki i aya. I e alabansa aki ta toka. Mi ke invitá bo awe mainta bini na e lugar kaminda e presensha di Señor ta. Awe si orashon. Si bo ta e persona ei, si bo ta e persona bo bida ta duru, parse un solushon n'e momento ku awe mainta tin hende di orashon. E te e persona e te awe mainta na ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Konfia Dios awe mainta. Kere Dios. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Yama awe mainta. O un bia mas. Tin un hende di orashon i ta bai tin hendenan di orashon, un ehérsito di orashon ta bisa orashon pa bo awe mainta na e kas di orashon. Awe mainta aki na Radio Delta den e sala di poder awe mainta. Bon ta bo so. Bon ta bo so, ruman. Den bo situashon. Bo situashon. Dilanti di su trono ta konosí. Pa medio di orashon. E bida por ta duru. Por parse ku no tin solushon. Pero Señor a ordená mas ku un persona pa karga bo den orashon. Tanten bo ta bataya i kasi pa kambaya, tin un persona den orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi pa Riba mi kurason tin un orashon pa Dios por trese bendishon. Ora mi awe meinta yama e dos subanan di orashon. Awe ke hasi orashon pa bo, bo fe no faya bo. Diablo a pidi pèrmit, skuridat a pidi pèrmit pa ataká bo, ataká bo finansa, bo yunan, spesialmente kreyentenan. Pasobra tin ora diablo ta interesá mashá riba esnan ku ta di dje. Pero spesialmente abo ku ta tende bo, esun ku Dios a bisa, Di mi bo ta. Kreyentenan nan ka sirbi e Señor un tempu. Anto bo a stòp di bai di iglesia, bo a deskurashá. Awe nos hasi orashon pa bo fe renobá, pa bo fe rebibá, pa Señor move di nobo, lantá bo amen den nomber di Jesus. Awe manera e tata ku ta resa pa e yu te den chiké di porko, Señor a sigui resa pa bo. Awe ta bai lantá bo, awe ta bai tené bo. Ya nos wara pa tanta bo mester ta na kaminda kaba bo, bo no pèrdè alabansa pasobra alabansa ta mete un manera poderoso ku Dios gusta intervení. E alabansa bendishoná awe mainta. Danki Señor. Awe mente un hende den prueba y bo ta na punto di entrega, awe bo ke invita bo bin. Awe no entrega, ma persevera pasobra bo ta resa pa bo awe poderosisimo awe mente bin. Bin na e sala aki di orashon awe mente ruman. Yo pidi boso mi ke resa personalmente ku bo eksperensha aki ke mene poder di ora dos tres bin di akuerdo hasi orashon. Ora bo haña un hòmber o muher di orashon hasi orashon ku bo mi ke bisa bo un siervo di Dios sinsero hasi orashon kosnan ta sosodé. Señor duna su yunan disipelnan outoridat laga e bisa bo mare nos por sa ki outoridat yunan di Dios tin. Nos tin outoridat pa mara pa lòs I mi ta bisa bo den e nòmber di Hesus ayera meinta nos a mira un pareha wòrdu liberá den e nòmber di Hesus. Librá di obranan di skuridat. Enemigu a pone flecha pa destruí nan, pero e orashon ayera a kibra den e nòmber di Hesus. Awe mi sa ki diabel a proponé pa destruí. Awe un orashon ku ta bai destruí su ora. Hesus bisa, Ama bin, pa boso tin bida i bida na abundante. Nos tema ki ratu no laga nos kai den tentashon. Pero e meinta e ta rezando pa bo, e tin bo tene. Si tin un persona awe meinta ku bisa su ruman, Tami, tami mester di orashon, tami mester di orashon, ruman. Tami ta e persona ei. Yama e numbernan awe meinta, tin un hende di orashon ta bai hasi orashon ku bo. Yama e number tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti. i tambe e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Tin ku sebe mente, Señor, tene mi. Ta mi, Señor, tene mi, tene mi den orashon. Tene mi, Señor. Si bo ta e persona awe meinta, skucha e alabansa aki. Momentu bo karga ta duru, hopi duru, hopi duru bo karga ta. E tentashon ta duru, bo no ta ni komprondé, bo ta den desesper, bo ta puntrando Dios dikon. Pero awe meinta bo sa, Señor, kana ku mi i tene mi, o Dios, tene mi, o Dios. I mi sa, i laga mi sa ku bo tin mi tene. O, tene mi, o Señor, tene mi, o Señor. Satanas a bin purba, Señor, pero Hesus. Bo tei tene mi awe meinta, Señor. Skuridat rondona mi. O skuridat, loke hende por a hasi, awe meinta tene mi. Si tabata e persona ku bisa, Señor, mi karga ta duru, tene mi. Yama mi na number live awe meinta, tres bia ocho. Bisa, Señor, tene mi. Señor, tene mi, pasobra mi karga ta duru, Señor. Tene mi, pasobra Satanas a purba, e ta mandando flecha, e ta purbando ketu bai. Di tur banda mi ta bou di atake, Señor, pero awe mainta tene mi. Finansieramente mi ta ataká. Mi yunan ta ataká. Mi kas ta bou di atake. Mi relashon di pareha ta bou di atake. Diablo a bai ku su furia riba mi, Señor, pero tene mi awe mainta. Disa si orashon. Yama mi tres bia. Yama un djito suma òf èr si bo ke awe mainta òf yama e number live. Si bo no ta logra drenta tres bia ocho, bisa, Señor, tene mi awe mainta, Señor. Resa pa mi, o Dios. Tene mi, o Dios. Satanas a bak tur su furia riba mi yu, mi kas, mi finansa, mi salud. O el a baha riba mi emoshonalmente, el a manda flecha destrui mi kurason ta kibrá. Pero awe mainta, Señor, tene mi pa mi no kai den tentashon. Pa mi no hasi kos robes, Señor. Pa mi no tuma kos den mi mes man. O Dios, tene mi awe mainta. Mi ke invitá bo awe mainta, mainta bendishoná aki. Abo ka stòp di resa, bo a stòp, bo fe a fayá bo. Enemigo, e atake dje enemigo a hasi bo deskurashá, desanimá. Awe no keda ei bou den e nòmber di Hesus. Pasobra tur por kai na kaminda, ma e hustu ta lanta bèk, Señor ta bisa. Awe mainta, Señor ke lanta bo i hasi bo kai den viktoria riba tentashon. Kisa bo tin pidi sin bai bo iglesia bo e meinta ruman sali bo bin e ministerio ta abri pa tur hende bo no tin bira nada bo no tin bira pentecostal bira catolico bira adventista bira nada paso aki nan tumia mas ministerio habri pa tur hende nos no tin sigui religion denominacion everybody is welcome Dios ta semando su pueblo for di confusion na luz oh Señor mi ta alaba bo e meinta. Pero tin un persona obviamente ku bisa Señor públicamente, Señor, live obviamente, Señor, ta mi, tene mi, oh Dios. Señor sa, bo sa, bisa Señor simplemente, Señor, ta mi, Señor, tene mi. Tene mi pa mi no kai, oh Dios. Tene mi, oh Dios. Bon dia, ruman. Bon dia, Pastor. Violet Matilda, mi ta pidi Señor Tene mi, O tene Señor. mi dos yunan Stanley ku Valerie, Regina ku tin mester Señor den nos bida. O Señor hasi Señor. bo trabou den mi bida O i si bida di Señor. mi Yes dos God. yunan. Hasi bo trabou den O si bida di Señor. Akim Matilda, Chureimi O Dorotea, Señor. Nathan Si Dorotea Señor. i Shana Matilda O nan tin Señor. mester di bo, O Señor. Señor, Nan tin awe mester di meinta. bo. E, Amen. amen. Señor, awe meinta e mama aki ta hasi loke bo a bisa pa hasi orashon. Tin un hende di orashon ta hasi orashon. Awe meinta si bo mester di orashon, tin un muher di orashon. Tin dos ungí di Señor pa orashon. Bo ta mester di orashon poderoso awe meinta. Yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. No ta bon ku orashon ta sumamente krushal den e ministerio aki. Orashon ta klave i base. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Matthew Mark a bisa su ruman tambe awe meinta, Señor tene mi. Señor, tene mi, tene mi, pasobra mi karga ta duru. E flechanan ta ferfelu, Señor. El a ba ku gran furia, el a bin purba. Pero, Señor, e mi sa ku Hesus ku Bo t'ei. Bo t'ei, Señor. Skuridat a rondoná mi, Señor. Oh, Señor, tene mi. Ken mas awe mente, ruman? Bon dia. Bon dia, ruman. Bon dia, mi Dios ruman. bendishoná bo. Mi ta pidi bo sigui resa pa mi. Oh, Señor. Den man di Señor mi ta Oh, mi Señor. pidi el tene mi. Oh, Señor, awe meinta bo a bisa nos hasi orashon pa Astrid. Tene, Señor. Meskos bo hasi orashon pa Pedro awe meinta bo a bisa nos un resa pa otro. Nos ta resa awe meinta, Señor, tene. Tur wende di orashon ta hasiendo orashon pa bo awe meinta, ruman. Señor, tene. No permití ningun arma formá kontra dje prosperá. E ta kere den bo, Señor. El a aseptá bo komo su Salbador. E ta di bo, Dios. Pas'é dor dje awanan. Ten'é, o Dios. Ten'é den e awanan. Tin un su karga ta duru. Bo a bis'é, Boso lo pasa dor di riunan, pero mi tin bo ten'é. Bo ta pasa den tentashon, gana i entregá, pero mi tin bo ten'é. Danki pa tene awe meinta. Ken bo bisa Señor awe meinta, Señor tene mi. Mi ke bo sinti e brasa di e man di Dios tene bo awe meinta. Bin den lugá di orashon awe lo bo sinti e man di Dios den lugá aki awe mente mi ke bisa bo. E man di Dios lo tene bo, lo lanta bo, lo fortifiká bo. Sali bo bin. Esnan ku no por yega tres bia ocho no laga des no laga nada stroba bo, no laga nada stroba bo ruman bon dia felis meinta. Sanas bon dia ruman. Señor tene Ilena awe meinta Señor awe meinta tres bia ocho tur no por yega bin ruman no meinta di orashon nos hasi orashon specialmente. Mi ta preventí bo awe mainta lo mi saka tempu speshalmente pa bo. I lo bo mira e poder di bini di akuerdo, e poder di orashon, e poder di interseshon. Mes Hesus a resa pa Pedro, tin un momentu su fe por a fay'é, ma despues Señor ta restaur'é. Oh, Señor tene nos ayuda. Ken mester Señor tene mi? Mi prueba ta duru, Señor. E atakenan ta ferfelo, o Dios. Mi ta na punto di entregá den desesperashon, depreshon, anshedat. Señor, enemigo a ataká mi malesa. Ku malesa el a ataká mi famia, mi yunan, o Dios. Mi fe ta debilitando, o Dios. Mi no ta komprondé, pero tene mi. Ruman, bon dia, felis meinta. Sí. Rondona mi bo lus ei sigur bo palabra Hesus ta mi sosten i mi sa ku bo tin mi tene. O Señor Hesus, mi sa ku bo tin mi tene. Mi bida ta den bo man, i tur loke mi tin i tur loke bo a duna mi ta wardá, pasobra bo tin mi den bo man. Esaki mi ta gradisí bo awe, pasobra bo tin nos tene. Mama sabe ku awe men Señor a tende bo orashon. El a tende bo súplika. Lo bo tende dje yu aki den e nòmber di Hesus. Ruman bon dia felismente. Bon dia Bon dia ruman. Pastor Russell. Bon dia Ta pidi ruman. Señor tene mi so enemigo ta ku hopi flecha riba mi aki pero mi fe ta keda na laira ke tu bai tòg si. Den e nòmber di Hesus, Hesus hasi orashon pa bo fe no faya bo. Diablo a bak tur su furia sabiendo siempre ta kòrti pero awe meinta ta un meinta di poderoso di orashon. Oh Señor awe meinta. Ruman, awe mi ta hasi orashon pa bo. Ta hasi orashon pa bo awe meinta. Pa e yu ei bin bek ala serka Señor. Duna e yu ki por bo a bisa den bo palabra e ultimo dianan aki lo bo trese kurason di yunan na nan mayornan. I mayor na yunan. Awe mento, Dios, pero mas bo duna testimonio di bo poder, o Dios. Baha den kurason di e yu ei, Señor. Tene e mama aki, o Dios. Tene su kurason, konsol'é. Lag'é sa ku abo sí, abo sí tin'é tené. Oh, this song says I'm still here, ainda mi t'ei. I'm still here, I love this song. Tené, oh Dios, I'm still here. Tin un hende bisa awe mainta suchi song, I love this song. Oh, m'a pasa dor, pasobra Señor a resa pa mi. I pasobra m'a pasa dor, bo tambe por. Bo tambe por, awe mainta, e ta bisa. M'a pasa dor di kandela. M'a pasa dor dje awanan, pero Señor ta tin mi tene. I'm still here. Ainda mi t'ei, ruman. Bon dia, felis meinta. Bon dia, Dòkter Rijker. Bon dia, mi ruman. Brunelda Sommer. Felis meinta, ruman. Señor pe tene henter famia Sommer y tambe mi mes persona. Amen. Awe meinta, Señor tene ruman aki, Señor. Basi orashon pa su fe no faye. Skucha alabansa, keda bunita, eh? Mi ta tende un ratik asi. Awe mi ke invitá bo bin, ruman. Bin bin hasi orashon. Awe nos bay resa hopi pa e pueblo di Dios. Paso, den asuntu riba e palabra no ta, no ta sufisiente. Orashon, Hesus a resa pa nos laga nos kai den tentashon. Nos ta bay resa mas ku tur kos awe mainta, pa Dios empoderá bo, pa Dios fortifiká bo, pa Dios den e momento difisil aki kòrda riba bo. Skucha alabansa aki. Mi ta traducié pa bo. Mi ta alabá bo, Señor. Oh, I'm still here. Ainda mi t'ei. Ainda mi t'ei. I'm still here. Ainda mi t'ei. Mi ta riba pia ainda, alabansa ta bisa. Oh, m'a make, m'a pasa dor. I pasobra pasador bo tambe por. Ma pasador di kandela, tentashon di kandela. Ma pasador dje awanan. Pero ainda mi t'ei, alabá sea Señor. I'm still here, ainda mi t'ei. Pasobra e tin mi tene. Wardá pa su amor, pa su grasia, e tin mi tene. Enemigu a purba pa hoga mi, tur hende bo menta e ke hoga bo. Oh, hoga bo mente, yena bo mente ku pensamentu robes. Oh, Señor, bo menta. Pero Dios ta na control, e no bisa bo mi tin bo tene. E di ora bo dje awa nan lo mi tin bo tene, mi no ta laga bo hundi. El a rescatá mi, haleluya, haleluya. I el a pone bo pia riba baranca, riba lugar seco. Oh, I'm still here. Oh, bless the Lord. Oh, e mesun enemigo bieu, e colebra bieu ei, el a purba pa destruí mi. Oh, yes. El a manda flechanan sendé den mi direccion. E alabansa ta bisa ku mi no por mira, pero Dios ku ta na control, esun ku tin bo tene, e no laga, pasobra e no laga nos kai den tentashon. Oh, haleluya! El a manda angelnan, el a manda batayon di angelnan. Oh yes, I'm still here. Awe mi ta invitá tur hende ku ta sinti bo ta bou di atake dje enemigu. Bo ta den un prueba ferfelu. Bo ta den un tentashon enorme. Bo ta sinti gana di entregá. Entregá pa no bisa mas orashon pa bo. Mi ke invitá bo awe meinta bo sali awor aki bo bin n'e sala di poder. Awe ta un meinta di orashon poderoso. Kaya Kolonel, kaya Winkel kore for di Goseweg pa Marinier Kazerne. Prome ku Marinier Kazerne drenta awe meinta. Señor tin un palabra pa bo awe meinta. Dios. By his love. Yes. Yes, ta puru a devorá bo, sí. Yes, yes. Dios bendiciona bo mente. Sigui yama numbernan tres bia ocho sero un binti y ocho seis nuebe binti un cincuenta, ocho seis nuebe binti un cincuenta. Y nos lo ta pasando pa e sala de menta. Tur di Señor ta mi. Mi ta bou di atake, Señor. E enemigo a pone su bista riba mi finansa, mi yunan, mi matrimonio, mi salud. El a propone pa destruí mi. Mi momento ta difícil. Abo mi usa bo refugio, bo sosten, seca Señor. E ta bai tene bo. Awe su oracion ta, Tata, no laga e cai den tentacion. Dios bendiciona bo awe meita. Den momento winta.